Chinthong constituency keparlo jasemet inglong arlo kedo mate Rongjangphong ahavar amekar Karlitang Chandra Senar lapen achor Sang-et Teronpi atum aserjang Sarlongki Senar inut 25 arta an nangdodet aphi sitame nonpu arni anta bangbang riso ason akeng dam un-e lapen bangbang ason choklem chodamno lapen asarpi loksi an kimum nangloklang. Arnivang lang kepanglum pen danglok asitin sitame apei loksi labangso riso aphan ke ora nang. Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut labangso Sarlongki Senar pen chingki chethan ateng pulote lam anta ningje thek pameme, anparta ahem arit anta boi-ikpik. Lapen asarpi hai kam chongdat dam aphi lote labangso oso aphan kelana abang avelo. Lasi tongsekot Rongjangphong ahavar SSA block ahin pen disability insurance pen danglok wheelchair lapen enrollment do-an kerap thekji aphan pachini pon-iklo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat nelitum Chinthong constituency keparlo pon jasemet inglong arlo kedo labangso Karbi arat atum alongsi dolo, labang ke Rongjangphong ahavar lo. Dak Rongjangphong ahavar along Karlitang Chandra Singnar alangli achor Sang-et Teronpi lapen alanglitum aserjang, alanglitum aserjang bihek pen sitame non ke arta ningkan 25 le kai arta lo. Sitame alangli ke akeng ari honghap lap ajoine larsun larsun ta lapu hem arlo si kebeng loklo. Lasi labangso oso ahalamu nelitum Karbi Anglong Live pen paklang pon kangtung, lasi cameraman aphan borlang ni punang. Pu alangli ke Karlitang Chandra Singnar achor lo, ani Sang-et Teronpi lapen alanglitum aserjang amen koson ne? Sarlongki Singnar. Lasi laso Sarlongki abang ke arta do-ulo sitame anuttin aphanta arnam abaha kaprek, lasi alangliphan ke kopi koson pen one bihek pen akeng ari honghap lap amat nahok ta chetrek thekthe, dam thekthe, bang osomar ason ra alangtum arta ke bike kevek nangji arta lo. Bang risomar pote bang okorjang kachingki nangji arta lo, college kedun nangji arta lo. Sitame laso oso ke an arta dodet pen sitame akeng ari honghap lap ajoine narsini lapu hem arlo loksi kebeng ason lo. Lapen ke pu apai abang ke inglong rit choenunpo, arphek chosatdunpo, hajira dunpo, lasonsi labangso oso aphanta chopangreng bomlo. Lasi ni koson pensi laso oso lason cheplangdetlo, bihek pen? Bihek pen chini-ik-edetlo, neli ta me-etji mene pu amat anke bihek pen ako lang pon ke mo lana bom, lana bom amat. Oi, meji mene pu amatsi chora bom. Te nanglitum osomar bang ko-an lo? Avelo, la pen ha arloso oso ke penan do-etlo. Oh. Dokmoka. Te nangtum arnivang kecho aphan kosonlo kachesong ke? Chongdat bom, chobom nalo nelitum ta. Oh. Neli chongdat bomlo. Hem rit ta chikim thekthedetlo. Kerap bang ason nangrapji mene pu ta alu chopidun ta chopidun nak bang nangrapre. Ke bang ke ha, akesar kedo ho nangkekim pichok ahem si neli non anta dobom. Oi baba, nangmen pilo? Nangmen pilo, oi baba? Nangmen pilo? Oh, Sarlongki. Oh, nang school dun ingtung ma baba? School dun ingtung ma? Nang kopilo nangning kehang nai ke non ke? Kopilo nangning kehang nai ke? Box ma? Ha? Ma nang ong asopi aphan ma? Ong asopi amen kosonlo? Ong asopi amen kosonlo? Protima pu ma. Nangning cheparong, nang lun lun thek ma? To lun lun tha to. Box ha. To lun lun tha to. Lun lun thekthe ma? Lalo alangli ke a-oso ke kaita ingnek ang amatsi ke aning cheparong thek oso ke. Sitame la inutvet bi kangkok kok pon arsini abang ke aning honduk po chiru po. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu damjamji abang ke ladak West along, jasemet Chinthong labangso area Jasemet la SSA atum aphan neli choningri abang ke lalo. Alanglitum a-block ahin pen alangliphan wheelchair sitame tongsekot pipajir pon asonte pen lapuson aphan ta hadak labangso SSA along enrollment along amen thap pon asonte kopi pima scheme kedo disability children atum aphan. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.